að njóta þess að vera hér í síðasta skiptið. Það ekki, gera sem mest úr þessu. Jesús, halleluja. Það yndislegt að vera komið í hús Guðs í dag og fá tækifæri til að lyfta upp hans nafni. Við langar til að biðja okkur að rísa á fætur og bara teygja hendur ykkar til himins og bara biðja saman í einingu.
Drottin, ég þakka þér, Jesús. Ég lofa þér, Jesús. Drottin, ég blessa þér heila í frelsari. Ég þakka þér fyrir trúfesti þína, fyrir kærleika þinn, Drottin. Fyrir nærveru þína, Drottin minn. Fyrir það, Drottin minn, að þú ert hjálparinn okkar, Drottin. Þú ert styrkur okkar, Drottin minn. Þú ert sá sem að veitir blessun, Drottin minn, sá sem veitir von, Drottin. Og ég þakka þér fyrir, Drottin, þessa ævarandi trúfesti, Drottin. Þú hefur gert samning við líð þinn, Drottin minn, og jafnvel þótt að við klúðrum stundum, þá bregst þú aldrei, Drottin. Og ég þakka þér fyrir það í dag, að þá getum við sett von okkar á þig, heila í frelsari. Ekki á aðstæðandi kringumstæður, ekki á íslenska veðrið, eða hvað sem er við setjum von okkar á þig, heila í frelsari. Því að þú einn, Drottin minn, ert verður, Drottin. Þú eitt bregst ekki, Drottin minn, Jesús, halleluja, og þú skalt alltaf reyna sannur og trúr. Og Drottin, ég bið fyrir líð þínum hér í dag. Ég bið fyrir þessari samkomi sem við felum í þínar hendur. Og ég bið, Drottin minn, að þú heiðrir okkur með nærveru þinni, Jesús. Viltu heiðra okkur með nærveru þinni? Og ég bið, Drottin minn, að taka við, Drottin minn, Jesús. Ég gef þér verkheimild í mínu lífi. Ég gef þig verkheimild, Drottin minn, í þessari kirkju. Viltu starfa vil, Drottin minn, meira af þér og minna mér, Jesús. Og við biðjum í Jesu nafni og allur liðurinn sagði. Amen. Höldum áfram í lofgjörð. Höfundur mín sjálfgátt, því hann eitt sér.
getur hrökkir, hann frelsa getur hvert mál, frelsa getur hvert mál. Megi höfundur mín sjálflátt, því hann er til að ykkur, Jesús til að ykkur. Kæri Jesús, við felum þennan dag í þínu hendur þessa stund, drottinn. Halleluja, þú átt þessa stund, þú átt þessa mínútu, drottinn, klukkutíma sem er framundan. Hjálpa okkur, drottinn, einungis að einbrýna augum okkar, hjart okkar á þig, drottinn, og láta ekkit í kringum okkur, trufla okkur, drottinn, þegar við lofum þitt nafn, lyftu þínu nafni, Jesús, engar hugsanir, engar áhyggjur, ekki neitt. Jesús, við gefum þér 100% dýruna, drottinn. Halleluja. Sing with me, how great.
Sin mí.
your family, your blood runs through my veins. Oh, sing it out. Okkur halva myndu núna náð Guðs er alveg stórkostleg. Amen, við erum ekki dánennar. Við getum tekið okkur halva myndu, eina myndu í að rifja þess upp hvar þú varst þegar að náð Guðs fann þig. Ég var 11 ára gamall, bjó austur á landi þegar þessi kirkja kom þangað og hélt mót í skóla sem ég man ekki hvað heitir. Og ég fekk að upplifa náð Guðs og heilagan anda hvernig hann snerti við mér. Og líf mitt breyttist í það. Amen.
förum aðeins tilbaka. It's grace, your grace, I'm nothing.
Það er sannarlega náð hann sem lýsir yfir okkur. Halleluja.